On June 9th, 2013, tens of thousands of Orthodox Jews assembled on the streets of New York City to protest against the existence of the State of Israel and to condemn its current evil decree to draft yeshiva students. The mass demonstration took place in Federal Plaza Square in Lower Manhattan, where a huge platform had been set up for several hundred rabbis and leaders of communities. In front of the platform were seated hundreds of prominent and esteemed people, while the rest of the square was overcrowded with tens of thousands participants. The first speaker began by expressing the pain of Orthodox Jews of the past decades since the establishment of the Zionist state, the State of Israel, because it is absolutely forbidden for Jews to rule over any part of the Holy Land ever since God sent the Jews into exile. היינט צו טאג שטייען מיר אונז אלע דא בלב קרוע ומלוטח און מיר זאגן אזכרה אלוקים ואהמיה בראותי כל עיר על תלה בנויה שוין העכער 65 יאר וואס די מנאצי השם האבן זיך משתלט געווען אויף ארצינו הקדושה, זיי בויען שטעט און פלאסטערן וועגן, אבער ועיר האלוקים מושפלת עד שאול תחתיה, אין אונזער הייליגן לאנד וואו עיני השם אלוקיך בה, איז אוועקגעשטעלט געווארן די מרידה במלכות שמים, מ'האט מורד געווען אין הקדוש ברוך הוא וואס האט אונז באשוואוירן מיט הארבע שבועות אז מיר טארן נישט אייננעמען ארץ ישראל פאר ביאת המשיח. במשך די אלע יארן שטייען שלומי אמוני ישראל און ווייטאגן און בלוטיגן אויפן חילול הקודש והמקדש. Then the massive crowd listened to several speeches condemning the recent legislation to draft yeshiva students, through which the Zionist regime seeks to force Orthodox Jews to take part in their military. מיר זענען נישט דאס ערשטע מאל בשווקים וברחובות העיר מאנהעטן שטיין צו די העלד צו די האנט און העלפן אחינו בני ישראל היושבים בארץ הקודש, מיר זענען רגיל אויף פארשידענע גזירות, אבל זו קשה מכולם, אט די יעצטיגע מאמענטן וואס מיר שטייען דא פאר די ביטערע גזירה וואס מען וויל ארויסרייסן און מבטל זיין די הייליגע ישיבות, די הייליגע מוסדות התורה, די טייערע בחורים און אינגעלייט וואס זענען זיך מעמיק בעומקה של תורה, און מען וויל דאס פארשליסן און מען וויל זיי ארייננעמען אין די מיליטער. הלא ידעתם אם לא שמעתם, די געפערליכע סכנה וואס הויערט אויף אחינו בני ישראל אין ארצינו הקדושה, וואס האט אין זיך די אלע דריי, עבודה זרה, גילוי עריות, און שפיכות דמים, רחמנא ליצלן. מער פון דעם, אויב די בני הישיבות זענען נישט גרייט צו גיין אין מיליטער, זענען די ציונים גרייט זיי אריינצואווארפן אין תפיסה, און די תוצאות ווער קען פאראויס זען. וואס איז ליידער בעוונותינו הרבים ס'איז נישטא די גאנצע וועלט אזא מין טמא'נע צהל, מ'רעדט פון תורה, אוודאי מ'איז מבטל תורה, ווי פירט מען אריין די בחורים, רחמנא ליצלן, גילוי עריות שפיכות דמים מיט אלע עבירות שבתורה, יהרג ואל יעבור, דער טמא'נע מיליטער וואס איז יום היווסדה די מדינת ישראל איז אויסגעארבעט אזוי מיט שפיכות דמים און אזויפיל טומאה אין זיי האבן אריינגעלייגט. מען רעדט צו דעם דארף מען רעדן רחמנא ליצלן, מען שמד'ט דאך אויס כלל ישראל. One important point made by one of the speakers was that the Zionists attempt to transform Jews from a peace-loving religious people who study the Torah to a warlike, militant, nationalistically cold people. הקול קול יעקב, פון דעם אט דעם יעקב אבינו וואס זיצט און ער לערנט אין בית מדרש באהלה של תורה, פון אים ווילן זיי מאכן א ידיים ידי עשיו, על חרבך תחיה, יעדער בחור זאל נעמען א געווער אין די האנט, מאכן פון דעם קול קול יעקב, אז דאס זאל פארוויילט ווערן אין א ידיים ידי עשיו. Then the point was made that the Zionists, ever since their movement began, have tried to trap the Orthodox Jews with various tricks. But Orthodox Jews have endured all hardships, starvation to the point of death, and etc., and put their lives on the line and have never given in. מיר ווייסן, בשעת די צווייטע וועלט מלחמה האבן אידן געהונגערט אין ירושלים עיר הקודש, קינדערלעך זענען געשטארבן און געווארן אנגעשוואלן פון הונגער, און די ראשי הציונים האבן געברענגט געלט פון אידן אין חוץ לארץ, פון ערליכע אידן אין חוץ לארץ, וואס האבן צוזאמגעשטעלט דאס געלט נאר אויף דעם מחזק צו זיין דעם ישוב הישן בארץ הקודש. אבער זיי זענען געקומען און זיך אויסגענומען פארשידענע תנאים אז זיי מוזן זיך משתלט זיין אויפן חינוך הטהור פונעם ישוב הישן, איז געשטאנען א כי ארי חזק דער הייליגער ירושלימער רב רבי יוסף חיים זאנענפעלד זכר צדיק וקדוש לברכה, ואיתו עמו כל קדושי עליון, און זיי האבן לוחם געווען א מלחמת השם. מיר זענען גרייט צו שטארבן פאר הונגער און נישט איבערגעבן דעם חינוך הטהור פאר אין די הענט פון מינים ואפיקורסים. Great anguish was expressed over the fact that the Zionists persecute Orthodox Jews in the Holy Land to a terrifying degree, which make their existence in the Holy Land nearly impossible. אשמנו מכל עם, בושנו מכל דור, ס'איז געקומען א מצב וואס כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש טרעפט זיך דאס פלאץ אין ארץ ישראל, און דייקא ערליכע אידן שומרי תורה ומצוות קענען נישט לעבן במנוחה אין ארץ ישראל, די שנאת הדת פלאקערט אין זייערע פארשטיינערטע הערצער, און זיי זוכן כסדר ווי ענג צו מאכן פאר שומרי תורה. The climax of the demonstration was the fiery speeches which gave moral strength to the heroes in the Holy Land, who are determined not to yield under persecution and threats of the Zionists. מיר דארפן אויסרופן מלחמה לה' בעמלק, מיר האבן מיט דיר קיין שייכות נישט, מיר דארפן דיך נישט, זיי האבן א וועג פון כפייה, מ'וועט גיין אין תפיסות, מ'וועט אויפהערן צו געבן געלט, שרעק די וועלט, מיר זענען מגלה דעת דא בשם אלפי רבבות אלפי ישראל. מיר דארפן נישט דיין געלט, און מיר גייען אין תפיסות, און מיר גייען מקלל שם שמים ברבים, השם הוא מלכינו, מיר זענען שוין דרך כצאן לטבח ולהרוג ולאבד, ובכל זאת שמך לא שכחנו. מיר שיקן דא פאר אלע בשם אלפי תלמידי הישיבות מכל קצוי תבל, פאר די אלע בחורים אין ארץ ישראל, אשריכם גיבורי החיל, אל תיראו ואל תערצו, השם עמכם, דער באשעפער איז מיט ענק, חלילה וחס צוצורירן צו דעם מיליטער, אויסער די אלע עבירות איז דאס בעצם א מרידה במלכות שמים, אזוי האט מען אונז געלערנט, די עצם מדינה איז ביסודו אויף עברה שלש שבועות, אויף עברה אויף מרידה באומה, אויף עברה פון ארגסטע עבירה שבתורה וואס איז די ביטערסטער עונש. אונז זעמער אין גלות, נעמטס אראפ די הענט פון ארץ ישראל, אונז זעמער אין גלות, דער באשעפער האט אונז געשיקט אין גלות אריין, אונז פארשטיי מיר נישט דעם גלות, עצה מיקי הגלות, אבער אונז גלייבמער, אונז האמער אמונה בידו פון מיר עד בוא השמש. די היינטיגע עצרת ווערט נישט געשלאסן, די היינטיגע עצרת ווערט נישט געענדיגט, די היינטיגע עצרת איז א התחלה, די היינטיגע עצרת איז א מלחמה דעקלעראציע קעגן די אויבי השם און שונאי הדת. די היינטיגע עצרת שיקט חיזוק פאר אחינו בני ישראל הנאנחים והנאנקים אין דעם עול מלכות רשעה אין ארץ ישראל. די אלע טויזענטע אידן וואס זענען דא היינט פארזאמלט, די אלע הונדערטער רבנים, רעבעס און ראשי ישיבות וואס האבן מיטגעהאלטן היינט דעם מעמד קדוש ונורא, זאגן פאר אחינו בני ישראל, חזקו ואמצו לבבכם עמי בקל מעוזו, שטארקטס ענק, געטס ענק נישט אונטער אונטער די גזירה, די גאנצע יהדות הגולה שטייט אונטער אייך, און מען וועט טון אלעס וואס איז ביכולתינו מבטל זיין דעם רוע הגזירה, השם יתברך זאל העלפן אונז זאל מיר זוכה זיין צו דעם וכל הרשעה כולה בישן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. אונז זאל מיר אלע זוכה זיין צו ותמלוך אתה הוא ה' אלוקינו מהרה לבדך בהר ציון משכן כבודך ובירושלים עיר קדשך במהרה בימינו אמן. At the end of the demonstration, the entire assembly stood up and together cried out the immortal lines of the prayer book that express the Jewish faith. Hear, O Israel, the Lord is our God, the Lord is one. God is king, God was king, and God will be king forever.